again to Lolwe TV talent show. My show mo yedi kendo show mo puodhi. Wacho ni show mo yedi kendo show mo puodhi. So imenolewa. It happens. Kwa Kijaluo. It's doing. It happens. It happens. It happens. No set peno. No set peno. Every Wednesday from 8 a.m. Anawaji Kikuyu ngachawaji Kiswahili. Every Wednesday from 8 a.m. Na lingo no bisho na Wednesday. And the repeat is every Sunday from 5 p.m. Nagoga every Sunday 5 p.m. The show is purely courtesy of Visionary Production. Mano wa Loki. Loki. Loki Kiswahili. It's alright. It's alright. Bas na bolingo na every 5 p.m. repetition on Sunday. The show, we are in partnership with Manyala Auto Garage. Manyala Auto Garage is located along Ngong Road, next to Toyota Kenya. Owacho ni ntienga mane garage ilongo ni Manyala Ogedo Boot Auto Kenya. Okogedo. Manyala Auto Garage and garage. Manyala Kogedo Ngong Road. Manyala Auto Garage ni along Ngong Road next to Toyota Kenya. Bas Manyala Auto Garage ni along Ngong Road. Namba yake ndio hii inakimbia hapo kwa flat screen yako. Kama ni TV ya mgongo hautaona. Tafadhali. Lakini kama ni flat screen ndio hiyo namba ya Manyala. Namba Manyala wuotho kanyo dhi kama dhi wakako modhe bato wuotho screen unyalo ng'iyo kanyo. Mana dear meet mana chari. Mana kaka en. E batha kora cha man ginga. Gisutu mokwa. Aya. Batha kora cha man ginga. This is MC Lolwe Tv from Lolwe Tv Kenya. Koni an gisa mokwa an ginga. Bas mailongo no kubasi mwenyewe. Pesa kolo loso okay couch mean musafi bari. Yes. Na jajawa. Bi. Yengi. Jaja opo bolo uon band jo kama ne jaja kakarom. Na uoche na omera. In mi poda wiko. Na uoche ngani? Sungna gi uoche. Awiko ngani ema podi ri ngani ti. Mano yana tayas yana tayas. Na uoche ngani? Mano yana tayas. Iluongi ni ngaba. Mailuonge ni 50-50. Aba uoche gene nyeo koso no pimigo. Magi otowa. Wachagi koni idendi ni nga. An gi nyinga iluongo ni Geoffrey Okoth, to maru sani kodhe kijana mdogo. Kijana mdogo na tin gi yer tiki bwana. Iluongi ni nga mato onge yer tike. Iluongo Luochi Wuoda Mary. Wuoda Mary di onge angolo no tiki chala nini iluongo nang opoyo. Sianda nyathi. Awiko chogo Wuoda Remo. Awiko chogo. Koro ka in chogo kori biro lando no Nairobi. Tafadhali odogo dhodhi dala. Uma Wuoda Kenya. To jo angla gi tegin ga gino uma. Uma dia uru sikulu time kata engineering. Uma Wuoda Kenya, uma Wuoda Mabei. Ani luonga ni Musa Wuoda Remo. Wapi nduru ya Musa wewe? Omera we introduce gi nying mama gi. Ani luonga no uma Wuoda Nyoremo. Ma ilonga ne Musa Wuoda Nyoremo. Woi wacho ni ano uma Wuoda Kenya kokolo. Okidwa baba udonge. An Godi Wuoda Chuonyo. Duonde to duong to neno mos. Koro kendo dhako manyien dhako ng'iye koni to mae. Gane mangana kata kiyude odi. Samori yude odi ko gajoro gi min odi. Duonde no nyalo miwe. Yani I'm trying to say the voice of the chick, the voice of the gentleman is the big, the loud and the speaker. Duanda rom gidende. Karibu sana. Duanda rom gidende. Awinyo kadwa miel. Mia Wuoda Mary luona. Mae goma gadeko mera. Twende kasi. Wuoda Mary. Sure. Aya, iwer taolo. Naguoga. No chama lodi. To berna. Ichwado guoga botho. Bogi maromena. Guoga yuwako me. Bana chungare. Ripapa. Nyosa. Wawinjire uru ere jaolwer. Aywaka. Midwa kumwaga wimbo. Adwa ere ngama wer tere ngama olo. Bana demo chakwer. Tafadhali kiwa tieko wetu. Luona Wuoda Mary. Gona we. Chakwer bwana. Twende kasi. Twende kasi. Huwa najua yo. Don. Ondi chore. Kilili. Don.
turundu aripapa shua aripapa tafadhali sasa ngani chamo pesa mondeliete tie kona ngani tafadhali mimi mondeliete pesa kiwasai sasa tumefika ila awamu unasema ila awamu seriousness awamu ya kupiga awamu ya kukata na kusakata kiuno na kiunono kabisa. Ladies and gentlemen, are you ready? Uda Mary, are you ready? Kianga chogo last born first born in ready. Uda Kinyi. Ladies and gentlemen, are you ready for one and only Awiko Undwe? Wewe sure wewe Sautina, we come doing a quarter of it now. Sautina, we come doing a quarter of it now. Sautina, we come doing a quarter of it now. Sautina, when you can belong to your mother to money. When you can belong to your neighbor to money. When I'm getting one biro give me back to kwere wari dore kopula tipo nadeng nadi joma dongo wan go kaputo yame nadeng nadi joma dongo wan go kaputo yame ulolo nadeng nadi joma dongo wan go kaputo yame nadeng nadi joma dongo wan go kaputo yame utu nadeng nadi joma dongo wan go kaputo yame awiko nadeng nadi joma dongo wan go kaputo yame Tumbigere bago diambo, wele tumbigere bago diambo kama, ay wanya kabilo gini digere bago diambo, awiko jadengo gini digere bago diambo, yawai madoko linge banjo ako eki juogi setoromo, yawai madoko linge banjo ako eki juogi setoromo, macho linge banjo ako eki juogi setoromo. Damiri wanna go down, I'm going to get you again, such a rama. Mama compagno, I'm going to get you again, such a rama. Irima you are a pudo, I'm going to get you again, such a rama. A party window mission and you do no cilimana. A lunar window mission and you better cilimana. A party window mission and you give my cilimana. Lungo window mori to pacho se foda. Uno pacho lungo window macho ya dua no ya tema bele. No mogo window kababa. Ya tema bele no mogo kababa. Ulo ya tema bele no mogo kababa. Ibi ya tema yo no mogo kababa. Amanya ya tema bele no mogo kababa. Yako chokochi, alungo window bine. Mune chokochi, alungo window bine. Oh, nabana benefit. Yatiki dana ishegi marobe. Yatiki ritu benefit. Ejaki maoga sigande. Yate mabeb, itoyo nduwe majango amale. I'ma cover the window, kangiyo wangeti, baby mora. I'ma cover the window, kangiyo wangeti, baby mora. Achoko enda banana kawane triplo, baby mora. I'ma cover the window, kangiyo wangemos, baby mora. Kakipunjo mora, kakipunjo mora, kakipunjo mora, kakipunjo mora.
Toka kinyono lomba wendo, kakinyono lomba, toka kimula mora, kakimula mora, nangamiru komaraude, nangamiru komaraude, nangamiru komaraude, nangamiru komaraude, indi sawari maraude, indi sawari maraude, eshemanino maraude, irenyu muli maraude, irenyu muli maraude. Eshemanino morondwe, nabanya pachele morondwe, nyatema ber morondwe. Eshemanino morondwe, eshemanino morondwe, minjongo malela. Ala to bijie kulani. Inera makaleko fileto na mopacha. Inera makaleko fileto na mopacha. Oja vere mula makawoto godo taungeluro. Macheli usimna makangado yako tuani kichia. Uchuna kwa ya wendo kingewe chanera wala sema mama. Anagonyi tuolo kachuni gomombo biupacho. Nabanya gonyi tuolo kachuni gomombo biupacho. Nabera gonyi tuolo kachuni gomombo biupacho. Yatima bera gonyi tuolo kachuni gomombo biupacho. Kiwinja gonyi tuolo kachuni gomombo tendo biupacho. Na gonyi tuolo kachuni gomombo biupacho. Bingeni ni erabu. Nabanya ni erabu. Michelle Dokorabo, Nabanya Denderabo, Nabanya Denderabo, Nabanya Denderabo, Yoma Beirabo, Mativerabo, Atimena Derabo, Ranaweri Naderabo, Ema Bederabo, Bingena Gederabo, Bingena Gederabo, Bingena Gederabo, Bingena Gederabo. Ningena kena muno, ningena kena bo. Amabichu nyara bo, amabichu nyara bo, amabira bo, amabira bo. Asugin mandera bo, ningeni morara bo, kena sugin mandera bo. Ya amabira bo, amativira bo, kivinju endera bo, ine mapedira bo. Awiko wedira po, nabanya suke gonyambo, udame, se, baba, olala, awiko, udame, kama, anu baba, kula, awiko, Inera buor mamoro wanga mitevya wendo. Inera buor mamoro wanga mitevya wendo. Bigeni inera buor mamoro wanga mitevya wendo. Nabanya inera buor mamoro wanga mitevya wendo. Inera buor mamoro wanga mitevya wendo. Inera buor mamoro wanga mitevya wendo. Usepa inera buor mamoro wanga mitevya wendo. Inera buor mamoro wanga mitevya wendo. Nabanya inera buor mamoro wanga mitevya wendo. Yadundo nabanya baby usapna nabanya ine maweri kijugi kachwa bedamu. Nabanya Michelle maweri kijugi kachwa bedamu. Nabanya ine maweri kijugi mokana gota. Nabanya Michelle sugi kijugi mokana gota. Nabanya ine maweri kijugi mokana gota. Nabanya Michelle maweri kijugi mokana gota. Nabanya ine maweri kijugi mokana gota. Nabanya Michelle maweri kijugi mokana gota. You just want to window. You just want to window. You just want to window. Maybe the you just want to go to your book. You just want to do it. Give me a little bit.
le tourner tout mon boulot. Je vais bien le tourner tout mon boulot. Je vais bien le tourner tout mon boulot. Papa. Aïe, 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 aïe. Appelele appello. Yes, Baba. Maya wiko. Awe luonga. Victor luonga ne bwana biane. Tokoro luonga ya Victor luonga lu. Jatali luonga. Nyasaye ok nyal tuone gik moko te. Nyasaye nyalo tuone sura but only talent. Suche toko beri wacha die. Suche chalo ni manyo bi talent to yin. Omera ngani nigi pesa. Ngani nigi pesa dogina no kamba jatali. Ngama no tingo ne David Kidi kage tego Goliath. Kelna jawa ba yeki ba. Kela jawa yenge. Kela jawa. Sheng mane di Goliath Kidi, mane di go wi Goliath. Ngama no tingo Kidi. Ere ja kamera. Ja kamera. Zoom na urungani yaba. Zoom na urungani. Adu ana ojo bana matin. Omera manga maki manga maki chwanyirigo. Yes. Ichwanyirigo but koro he wants to do for you what we call the shaking. Koro omaki kamae. Omaki. Wachiki Kiswahili kata English. Omaki kamae. Oshika hii. Omaki kanyambita. Oshika hii kanyambita. We will. Osao. We will na wiko perform. Wachiki Kiswahili we will. Na we ni nyeno samaka. Koro omaki yengi. Omaki jama chabaloki. Victor. Anko yenga tanyalo to. Nitie cho Jehova Nyasaye, to nitie cho Jehova Wanyonyi. Ma Jehova Wanyonyi direct. Ma ok Nyasaye. Ma cho Jehova Wanyonyi. Koro baba. Just like we promised. Yes baba. Tuko na baba ndani ya nyumba. Yes. Aya. Anaitwa Raila Junior. Aya. Tafadhali enda pale kwa VIP. Pea baba microphone. Yes. Baba yo. Wanazimiwa. Wacha nigone gimoro. Baba dua biro. Rock baba. Baba chololo. Rock baba jatolo. Rock baba. Hey. Baba mielga wiko kendo. Yes, chol. Baba dua mielga wiko. Nge baba microphone. Aya, baba wacha ni oketne microphone ka. Osa keti. Oketne. Baba maka microphone. Kelne baba microphone. Asa keti. Aya, baba. Aya. Ari papa. Sore Mary. Hey. Baba. Mwenyewe. Aya. Aya. Vijana team. Ladies and gentlemen, I want to take this good opportunity to thank the entire team. Victor Msafi. Please make some noise Vijana team. Ladies and gentlemen, I want to take this good opportunity to thank the mighty team for organizing such an organization. Victor Msafi, thank you very much for the invitation. Watu walikuwa nasema atrela hizi kuja Melody Club. Si nimekuja. So last week I was in Dubai, and those people of Dubai tell me to send greetings to the entire Kibra. And this time around, I want to assure you that my fellow Kenyans, in 2007 nilibiwa nikagawa mkate. 2008 nikaibiwa tena nikagawa mkate. And I want to assure you, Mheshimiwa Ruto, this time sikugawi mkate. Utakunywa chai na ugali. Thank you very much. Asante sana baba. Azimio iko aje? Azimio is okay, and we are planning to have more rallies. Kitandawili. Chega. Kama ulikuwa unatembea na ukiangalia nyuma hivi ukaona polisi anakuja mbio, unamgoja ama umgoji? Unamgoji. Amgoji. Si utakimbia. So that's how Mdavadi aliona polisi akikuja mbio akakimbia. Thank you very much. Asante sana mheshimiwa.
Baba chiegi temo ndi leo ni mangudhi chiegi to temo ni. Wapi makofi ya huyu tafadhali? Makofi ya baba. Awiko. Awiko. Hello. So. Awiko. Yes. Angalia kamera 1. Yes. Ngis na Uganda geni yininga. Yes, Uganda luo manena kuom sani. My name is Wycliffe Okumu. Lakini nying mathum, nying majuogi ang'era kaka Awiko Undhwe. Jomoko luonga ne the king of lyrics, jomoko denda Wuod Nyakabilo, jomoko luonga pek tipo. Koro mora mihero, but Awiko Undhwe is the official music name. Yes. Awiko Undhwe, ichako weri gamani. To wadwa ng'eyo ni ichake under someone or you just came up as a week as a brand and with your band? An kaka Awiko Undhwe achako thum 2019 September. Nyoro ka. Mana nyoro. Kara ilose yuak. Hey. So I did my first song iluongo ne Radhandhu September 2019. Then karomo 2020 gi around October kanyo to waloso band. Bandi ni iluongo nango sana? Band iluongo ne LOR band. Elo? LOR, LOR band. Hello. LOR. LOR band. Correct. LOR band. Emain gi chogo. Choke. Ikao choke tiyogo. Choke. Tolong band ni jogi nyabu kure chaka yuak ji perform no gin chaka yuak gin chogo ba. Kesgin chogo te. Mano tim juoge mowacho. Tafadhali choke kikujo wagi wane TV wasau. Awiko Undhwe. Yes. Ere manager. Manager lalo. Podo gine. Podo kwano tengo. Okwano tengo bato biro. Manager koka biro. Awiko in gi joma bayo jaja pikende chwe mewe Manager. Chama nguro ba. Ma band madhi somewhere. Band mineno ka manager podonge kitambi. Ma band. Mano band inaendelea. Manager kuna ndevu, ana nywele ya kichwa na ana kitambi. Hii inamaanisha wanafanya kazi kwa bidii. Utajiri baba. Hakuna kulala hapa. Yes. Manager. Sio pesa sana. Mewachia ria dek minyangiso Uganda about a LOR band. An kuom nying giluonga ni Jeremiah Wewo Duor, but nying mang'era godo e pap ka iluongo ni Wewo Junior. An ema manage Awiko Undhwe. To gima anyalo wacho always, mabende pod abro nuoyo wacho, this journey ok anyale kenda, ama ok anyale gi the rest of the team. But wanyale together with you as our fans and our bosses. Koro the most important thing mana wachoga, we always value our fans most. So your support is always valued bende e bandwa. Advice magube we always take heed of them. Koro we always accept. Kendo wadwaro ni kumora ma wantiere bende utemo follower. Above all, social media handles mag Jathum and Awiko Undhwe everywhere. Kidhia YouTube, Facebook, Twitter and Instagram. Mogik kapok awuok on 22nd, that is next week I think so. Sauchiel, we are releasing a new brand, that's an audio and a video song called Lady Nyakomala. You can as well now subscribe to the YouTube channel and we shall appreciate. Thank you so much. Kidogo koni Lady Nyakomala. Lady Yes. Nyakomala ni enjao diko sechi Awiko. Ngenu wera nunya pokataka alenga tu sewero na dhako. Okay, that song is a special dedication to the special one of Awiko. That is. Jathumen japuonj. Tunataka kuona hiyo sura ya Lady Nyakomala bwana. Si wewe bibi yako alitoroka. Cheka na Nyakomala tonolala. But okapar ken mai. Kuna mahali ulisema you value your fans. Mia 1000 ameke jana ni 50 bob. Jama cha mimba werego. Jasut ni mimba au kidogo dala. Hidi mietoka kamera. Hadi mietoka kamera. Awiko. Yes. Hit song Marian Mane. Okay, so far segolo album achiel luongo ni Hera Mar School. So currently we introduce a new album. Album no iluongo ni Piny Majaru, but wasegolo one single siku ya harusi mabe timo maber.
Then now we are releasing the second single mar that album iluongo ni Lady Nyakomala. So kanyalo wacho hit song mara nikech hit song jopinye ma decide Lady Nyakomala ni to konjinwa matin. Sawa sawa. Woda Mary and chogo tete. Woda Mary. Chogo luo. Lady. Jajawa. Jajawa saka. Podi seto Lady Nyakomala. Tafadhali washa wiko kiki chande gi manyo security ngani nyalo tiyo tije gote onyalo gaja to nyalo bedo bosha asami tich Lady Nyakomala twende kazi manu Woda Mary dina aya shwa twende kazi Lady Nyakomala wewe shwa Raila sikia hiyo. Nyakadongo endo. Adwa wachoge nyako. Nyakadongo endo. Adwa loso ge jaberi nyi. Nyakadongo endo. Nyakema bema. Richenene nikendo. Gidole na tokwere mo. Aripapa cha jogo nyalo kwano tuma wiko ukisikia tu msanii ameanza bichigna neni kendo huyo na alitendwa nyathendo osagoraba huyo alijipata anajitext anajipenda shamoro no madhe odio madhe club jinyisania Batodhi nene. awiko undwe wajina social media handles magi Yes, kamora mora na wiko undwe beat Instagram, Facebook, YouTube. To gima duong' ma akwayo fans kata jok manena kuom sani. Donji YouTube kacha, search Awiko Hundwe Official. Then you subscribe. Mane support maduong' manyalo kwayo oganda luo kuom sani. awiko undwe Yes. an gi joko gogo koko magajawa bende bataka onyanyiso ni nyinge ng'e jogo koko magajawa ka bas anilongana kubasi mwenyewe dhako tatu lenyo lutho tanda unge makosa okubasi waboy wa light screen tulimalizana nao pelele mwanaume ni hii sura bwana Hii sura. Angalia hii sura mzuri kabisa. basi uchu mwanaume sawa iluongini nga MC Pelele mwenyewe. Pelele Kemuru. Poko na mura. Ladies and gentlemen, we come to the end of Lolwe TV talent show. Pojora agwaso no yuagango. Baba yuagango kanyo. Agwazo sesenza zimio. I'm your official host, Victor Msavi Kenya. Find me on Facebook, Victor Msavi Kenya, Instagram, Victor Msavi Kenya. Like our official social media pages at Visionary Production. The show is purely courtesy of Visionary Production in partnership with Manyala Auto Garage. Manyala Auto Garage is located along Gong Road, just next to Toyota Kenya. Kama gari yako kama ile yako unafikiria kununua, yani unafikiria kuongeza ingine, ikiwa na shida tafuta Manyala Auto Garage. Mercedes V8 zote. Yes. Visionary Production, we are dealing with video coverage. Hiyo sikutaoa yule Lady Nyakomala. Music video, hiyo album yako unaleta tu hapa. Kazi yetu ni kuinua msanii. Asante. Sisi furaha yetu ni kuwa ulikuwa talent show lakini umepata mafanikio. Yes. Chogo. Yes. Kawuoke stage kadwa ni luona ma Lady Nyakomala. Lady Nyakomala makora dwa na we stage kaka koro chwale. Let's meet same time, same place, another Wednesday with another artist. If you have any suggestion about that artist to be brought on this stage, kindly inbox me at Victor Msavi Kenya. Thank you. Lady Nyakomala, Woda Mary. Twende kazi. Woda Mary. Hey. Vinya hiyo kitu. Wewe. Abwas. Baba, Abwas. Hey. Baba. Sure. Sure.
Zaina nyadundo mama. Zaina Zaina nyadundo mama. Zaina nyadundo toto. Wait Maratari. Zaina nyadundo mama. Awiko. Zaina nyadundo toto. Oh Zaina mama. Ambako. Awiko. Wait Maratari. Awude tiempo tumane. Awude tiempo ikoja dengo tumane.